Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Sanmdi 19 Out. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, de gard e senk sivilyen i ganny rekonnet pour zot kouraz e bonn volonte alokazion Lazournen Imaniter ki tonm ozordi. En santenn dimoun in konn plis lo ki mannyer pour evalye e idantifye bann risk e vilnerabilite dan zot diferan kominote. Touzour dan bilten, direktris lekol Vijay International lo Praslin i dir ki zot vreman satisfe avek rezilta IGCSE bann etidyan ki zot in resevwar sa semenn. Osi dan bilten, SNYC i ofisyelman termin Festival Lazenes avek performans, aktivite sportif e spirityel. Ozordi Lazournen Imaniter, e pour mark sa lokazyon, Lasosyete Lakrwa Rouz e Lapolis in rekonnet de gard e senk sivilyen pour zot kouraz letan zot in esey sov lavi lezot dimoun. Pandan en seremoni ki ti fer kot biro Sosyete Lakrwa Rouz, Sekreter Zeneral pour Lakrwa Rouz Sesel, Marie-May Esparon, in koz lo bon partenarya ki egziste ant Sosyete Lakrwa Rouz e Lapolis letan i arive annan en dezas e letan in ariv ler pour fer bann loperasyon resers e sekour. En volonter lo bato Logos Hope, en zenn garson sorti Malawi, ti perdi son lavi letan i ti al naze avek son bann zanmi Port Launay. Kaptenn Logos Hope ti montre son gratitid anver lapolis e gard lakot pour travay resers ki zot in fer pour retrouv lekor sa garson e anmenn en pe soulazman pour son fanmir. Sov lavi dimoun ki pe noye, menm si lanmer i move, e rod dimoun ki'n perdi dan bwa dan milye lannwit, i serten bann risk ki gard i bezwen pran, menm si zot pe ganny peye pour fer li, me ki parfwa met zot prop lavi an danze. Pour alors rekonnet zot kouraz ek bonn volonte, de gard ek senk sivilyen in ganny rekonpanse alokazyon Lazournen Imaniter ki tonm ozordi. Shane Bryce i enn parmi sa bann dimoun ki'n ganny rekonnet. Lafason ki mwan mon ganny train, e mwan mon skipper, e dan nou course skipper, nou ganny dir pour donn nou premye swen, e nou konn tou nesesite ki sipoze ganny fer, e demen i kapab arive ek ou manm fanmir, ek nenport ki dimoun. So, ou bezwen pare pour donn sa lasistans. E i en lavi osi, e kot ou kapab ede, ou fer maksimonm pour kapab ziska ler dokter i take over. Serzan Randall Gappy ek ners Maria Cousin, zot ti ed en touris ki ti'n tonm Bebe Louka lo highway. Pour Sekreter Zeneral Lakrwa Rouz, Marie-May Esparon, sa ki sa bann volonter ek gard i fer pour fer ladiferans dan lavi en dimoun, i montre konpasyon ek lanmour ki zot annan. Ki mannyer ou deside pour devlop sa laspe imaniter i depan lo ou, akoz as imen, mon krwar nou tou nou annan serten pti keksoz, ou bon ker, par egzanp, ou kontan ed dimoun, e nou'n vwar pour dir, pandan sa bann dernyen lannen, i annan en logmantasyon dan kantite keksoz byen, par egzanp, ki pe arive dan pei. Nou war bokou dimoun pe prezan vin plis devan pour donn lasistans, malgre annan de ler i annan ki kontan met lo rezo sosyal, par egzanp, oubyen ki kontan pibliy en pti gin. Sa i depan lo zot, me selman bokou lanfaz ki nou met lo la, souvandfwa letan nou pe ed en dimoun, i enportan nou demann permisyon, si sa dimoun i kontan pour li ganny mete lo rezo sosyal, si i kontan pour dir ou pe pibliy whatever lasistans ki ou'n donn li lo rezo sosyal oubyen avek nenport ki dimoun. I enportan pour dir konman en imen ki annan bann kalite ki fer imaniter, par egzanp, ki annan dan nou, i enportan pour nou, avan nou pe donn lasistans dimoun, annou mazin byen si nou pe vreman fer li avek nou leker, akoz nou fer li. I pa sipoze oblize, ou pa sipoze oblize pour ed en dimoun. Apre, akoz apre letan ou fer li, ou demen ou pa pe kapab vini pour dir sa dimoun, wi, mon'n fer sa pour ou, ozordi ou sipoze fer sa pour mwan. Sa bon lantant ki annan ant Sosyete Lakrwa Rouz ek lapolis, i enn ki Depite Komisyoner Lapolis, Francis Sangouard, in koz lo la pandan sa seremoni. Oparavan, si mon mazin byen, pour nou ti plito en landrwa kot nou ti vini pour rod enn de lenz, par egzanp, letan nou ti annan bokou bann pirat Somalyen. Apre, sa lanmitye in agrandi e nou'n benefisye bokou an term devlopman kapasite, sirtou pour bann zofisye ki ganny train pour premye swen e lezot ankor. Sa lanmitye e konprenezon in kontinyen agrandi E ozordi sa ki pe arive la, i laprev sa bon partenarya ant zot avek nou. E nesesite pour anplwayer donn permisyon bann volonter pour zot vin ede, e posibilite pour annan en lagreman pli formel ant Sosyete Lakrwa Rouz ek lapolis, i serten bann keksoz ki'n osi resorti pandan sa rankont dan kad Lazournen Imaniter. Praslin in osi komemor Lazournen Imaniter ozordi, sa in atraver en aktivite netwayaz ki'n fer bomaten. Se en dizenn manm dan group Brigad Distrik e serten travayer ladministrasyon distrik Grand Anse Praslin ki'n vin ansanm pour fer sa aktivite. Zot in swazir pour netway semen Chez Raymond ki diriz ver santye Anse Lazio. Sete ver 9 er bomaten ki travay netwayaz dan semen Chez Raymond ki tonm dan distrik Grand Anse Praslin ti konmanse. La, sa group Brigad Distrik ansanm avek travayer ladministrasyon distrik Grand Anse Praslin ti pe derasin e koup bann plant ki ti'n anvair sa landrwa, koup zerb, balye fey pour met sa landrwa dan en pli meyer leta. Bokou viziter ki pe al lo lans Anse Lazio i servi sa semen, vi ki zis apre semen Mon Plaisir kot dimoun i bezwen pase avan ariv lo santye Anse Lazio. Zis pour fer rapel ki Brigad i en group dimoun ki volonter pour ede dan lakominote dan bann ka dirzans ouswa dezas ki kapab arive. Nou ede dan kominote avek bann lensidan kot i annan en pti pe ki annan pour fer avek lanvironnman, bann sitiasyon. Apre osi avek gouvernman lokal, nou ede dan bann refurbishment bann landrwa, si fodre penn en pti pe, an partikilye bann landrwa ki bann dimoun zot menm zot pa kapab fer sa bann aktivite. Lakaz bann vye dimoun, kot lekol. Leksperyans i ed ou pour fer en kontribisyon dan kominote, volontarya. Apre, i ed nou partisipe, ganny sans zwenn bann lekip ki tro aktiv. En kantite keksoz nou fer. Netwayaz, fer servi, ed kot konsey distrik, bann pti louvraz. Pa bann louvraz entans kot ou bezwen anploy en dimoun, selman bann pti louvraz volonterman. Konbyen letan ou dan sa group? Pe al 2 an la. Ozordi nou pe netway sa semen ki al dan direksyon Anse Lazio, kot sa semen i ganny frekante par bokou touris. Zisteman, pandan ki sa group ti pe netwaye, ti annan viziter ki ti pe pase e vwar ki sa bann dimoun pe kit nou lanvironnman prop. Ladministrater distrik Grand Anse Praslin, Chantal Laure, in fer resorti ki pandan ki zot pe eklersi sa semen, zot in remarke ki annan plis bann salte natirel e mwens salte ki dimoun in zete. Nou anvi reach out pour lakominote, vi ki sa semen la i ganny frekante avek en kantite touris ki vin la. So, mon tim brigad, nou mobilize pour nou fer sa ozordi ki en Sanmdi, ki nou kapab ganny tou dimoun, nou kapab vini pour nou fer sa zes pour lakominote. E apre tou, nou fer sa pour nou zil Praslin, nou bezwen kit li prop, kit li zoli, pour touris kontinyen vin kot nou. So, plis dimoun i vini, mon welcome zot, kapab vin kot mwan, kot biro ladministrasyon, nou fer li lo en baz volontarya. Akoz nou pti zil Praslin, i pa zis pour mwan, i pa zis pour ou, i pa zis pour brigad, i pour nou tou. So, plis dimoun i vin ansanm, Praslin i reste pli zoli, nou kapab bouze pour fer bann leres aktivite ki nou anvi kontinyen fer lo nou zil. Parey sa bout la, nou pa pe war bokou salte ki dimoun i zete. I plis bann salte natirel, parey nou pou war bokou bann pye dibwa ki'n pouse, bokou bann fey ki'n tonbe. Sa group volonter in konmans netway semen kot bis i vire Mon Plaisir ziska kot dernyen lakaz kot transpor i arive. Apepre en santenn dimoun in konn plis lo ki mannyer pour evalye e idantifye bann risk e vilnerabilite dan zot diferan kominote. Sa group ansenyan e administrater distrik in aprann sa dan en latelye en zournen organize par Sosyete Lakrwa Rouz Sesel an kolaborasyon avek Minister Ledikasyon e Minister pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter. Sa latelye in finanse par Plateforme d'Intervention Régionale de l'Océan Indien, PIROI. ki si sa en kominote, ki zot sipoze fer pour vin pli rezilyan e ki mannyer pour amelyor zot kapasite, sa i parmi bann lenformasyon ki'n ganny donnen dan en latelye. Pour sa, apepre 101 dimoun sorti dan bann lekol ek ladministrasyon distrik ki ti'n partisipe. Sa latelye in ganny fasilite par de volonter Sosyete Lakrwa Rouz ki'n resaman ganny formasyon dan prosedir ki kominote i servi pour idantifye zot bann vilnerabilite e zot kapasite, e servi sa zouti pour adres sa vilnerabilite. Nou pe donn zot as much lenformasyon pli enportan ki zot bezwen, e once zot in set up zot komite rezilyans dan zot kominote, swa dan lekol, swa dan distrik, apre la zot ava kontakte nou pour zot kapab dir nou ki bann sipor an plis ki zot bezwen, ki bann training an plis ki zot bezwen, de fason ki la ki nou kapab train zot, donn zot bann kapasite an plis pour zot kapab fer zot travay dan kominote. Nou pe al donn zot osi bann tools ki zot kapab servi dan lakominote pour zot prevwar bann risk, pour fer bann assessment lo bann risk, bann dezas, bann threats ki kapab arive eventually, any dezas, pour zot kapab pran aksyon later. Ki en pti git plizoumwen pa pou rely lo Lasosyete Lakrwa Rouz, me ki nou, nou akonpanny zot e nou ed zot e nou pare pour nou train zot. Manda Lakrwa Rouz i pour redwir soufrans e vilnerabilite dan kominote e in vwar li neseser pour fer en latelye. Zisteman, sa latelye i enn bann aktivite ki pe fer sa lannen avek bi ekip bann ansenyan ek administrater distrik pour zot pli byen kapab donn lasistans letan i neseser, me pli enportan i pour ed zot pour zot prepare avan kek dezas i arive. Sa latelye i osi en kontinyasyon en progranm redwir risk e dezas ki Minister Ledikasyon pe enplimante dan bann lekol. Pour bann lekol, nou annan en plan emergency ki nou'n fer ki zeneral, prezan sak lekol i input zot lenformasyon ladan, pour zot met zot konteks pour zot. E alors, prezan avek sa, zot form zot bann team emergency. E apre sa, nou train sa bann team, e dapre bidze ki nou annan, nou bezwen pran group par group. E avek sa, i annan bann legzersis ki nou pou fer dan bann lekol, i annan nou ki nou fer spesifik. E la, sa training i actually pour zot kapab liaise avek zot lakominote, pour zot kapab liaise avek DA spesyalman, pour ganny kontak direk avek tou dimoun pandan en emergency, me selman nou anvi fer avan pour nou reduce bann risk. Kominote ki konnen kote i anvi ale. Alor, ler sesyon i fini, kot tou dimoun in ganny menm lenformasyon, ansanm nou pou tras sa larout pour war ki mannyer Lakrwa Rouz pou akonpanny lekol e ki mannyer Lakrwa Rouz pou akonpanny kominote pour zot kapab met an plas zot sistenm ki zot vin pli kapab dan bann letan kriz oubyen emergency. Serten partisipan ti oule konn plis lo ki mannyer pour servi bann zouti pour fer evalyasyon bann risk ek vilnerabilite. E sesyon ti termin avek en diskisyon lo ki mannyer pour bouz devan konman en lekip. Bann ansenyan ek ladministrater distrik ti tonm dakor pour partaz zot bann plan dezas ek ka dirzans ki zot annan. Olye ki zot pe rely lo gouvernman a sak fwa i annan en dezas, pran sa prekosyon davans pour limit sa bann dezas, pa esper personn, akt davans. E ler dezas i strike la, nou ekspekte ki zot pou kapab zot menm konmans deal avek avan ki lezot partner i arive. Bann etidyan ki'n fer zot legzamen IGCSE kot lekol Vijay International lo Praslin in resevwar zot rezilta sa semenn. Direktris sa lekol in fer resorti ki zot vreman satisfe avek rezilta sa bann etidyan. Antou, i annan 22 etidyan ki'n fer zot legzamen an Avril e Me sa lannen. Emily Bossy e Victoria Rouillon i de etidyan ki'n lekol kot Vijay International Baie Ste Anne depi lakres. Mazorite bann etidyan in fer wit legzamen IGCSE kot zot in fer vreman byen. Victoria in ganny trwa A star, kat A e de B. Emily in ganny en A star, set A e en B. The support from my family members, you know, they're everything to me, so they really helped me when I was stressed. My amazing teachers as well, they supported me throughout it all. They answered all of my silly questions. My friends as well. The hardest was probably maths. It required a lot of hard work and dedication and a lot of studying. Students that are about to start their IGCSEs, I'd advise that you start early and that you find the study method that works for you, that you never stop believing in yourself and to just breathe and just accept everything and you'll be perfectly fine. Victoria, akonpannyen par enn son koleg lekol, Daniel Droutsky, in fer resorti ki zot in reviz bokou e al bann laklas ekstra pour prepar zot pour zot fer zot bann legzanmen IGCSE. Satisfied, yes. Happy, not entirely. I know I have the potential to do a lot better, so definitely, like, in A-levels, I'll be working a lot harder to do that. Yeah, very happy. Glad I did those subjects. Did PE as an additional and did well. For history, definitely really hard because it's a very content-heavy subject. There's lots of facts you need to remember, and you have to add those into your essays all the time. So you have to remember those off the top of your head and memorize them, which was really hard for me. A lot of preparation. I started preparation in year 10, so there was flashcards, extra class. I had to ask teachers for help quite a bit because I was new to the course, so I had to just get extra information from them. Yeah. Yeah, doing extra classes, studying way before exams. Yeah, lots of preparation. Sa bann etidyan i koz plis Angle dan lakour lekol, ki zot dir i ed zot avek zot letid. I speak English at home and at school. My parents speak Creole to me at home anyway, 'cause it's, I mean, our national language anyway. So, yeah. It definitely helps with comprehension of questions because in the exams, they tend to ask these questions very specifically. It can confuse you, so you need to know what you're being asked and you need to know how to answer them. So English definitely helps. Speak English at home and at school, no Creole. But speaking English all the time helps with all the comprehensions. You know what the question is asking, making it easy to answer. Nouvo direktris sa lekol, Leslie Thompson, ki'n pran sa pozisyon swivan demisyon ansyen direkter Mark Howell boner sa lannen, i dir ki zot vreman satisfe avek rezilta sa bann etidyan. We're incredibly proud of our GCSE results this year. Our students have achieved in line with the best the school's ever achieved. We had a 100% pass rate, 80% at A star to C, 32% A star and A, and 76% of our students got at least five A to Cs, which is incredible. What I would also add, though, is although these grades are amazing, a grade is a grade, and we know that all our students, no matter what they got, tried so incredibly hard, as did our families and our staff, and we're really proud of all of them. Sa bann etidyan in fer zot legzanmen an Avril ek Me sa lannen. An tou, i annan 22 etidyan ki'n fer zot legzanmen IGCSE kot sa lekol, e ladan i 18 Seselwa. Apre en semenn aktivite, Festival Lazenes in terminen lo en not kiltirel. Dernyen aktivite pour klotir sa festival in fer kot Laplenn Anse Royale pandan lazournen ozordi. Konsey Nasyonal Lazenes in dir i satisfe avek rezilta sa festival, kot zot in ganny bokou zenn ki'n partisip dan bann aktivite. Moutya, vals, i parmi bann ladans tradisyonnel ki ti annan dan spektak klotir Festival Lazenes. La bokou zenn sorti dan plizyer rezyon lo Mahé ti desann pour sa dernyen aktivite. Pandan lazournen, bann zenn in pas zot letan fer diferan spor e partisip dan sa spektak ki ti plizoumwen kiltirel. Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, in osi pas laba pour get en pe latmosfer e tir enn de portre ek bann zenn. Bria Waro e Fabien Jeanne i de zenn ki'n partisip dan bann aktivite pandan sa semenn. Pour sa semenn Youth Festival, mon partisip dan konpetisyon Tanya ki ti fer. And mwan, mon ti ase byen fer, and ozordi mon vin partisip ek SNYC. Nou'n vin sante pour en good cause, so yeah. Dan plas tonm dan lenfliyans lalkol ek drog, plito i fer plis sa bann aktivite pour zenn vini partisipe. Mwan, mon'n partisip dan louvertir Youth Festival e osi son klotir, kot mon'n plizoumwen pe fer Master of Ceremony dan tou le de aktivite. Benefis ki mwan mon'n gannyen premyerman, se ki parey letan i annan aktivite, mon toultan la, pe donn mon sipor dan MC. E bann zenn osi vin devan zot fer zot bann performans dan ladans, dan sanson, e sa i ouver zot laport, be it nasyonalman e osi enternasyonalman. Festival Lazenes 2023 ti konmans Vandredi le 11 Out. Enn parmi ti en kolaborasyon avek en artis, Tanya, pour prepar zenn devlop zot talan. Sef Egzekitif Konsey Nasyonal Lazenes, Albert Duncan, i dir ki an zeneral i satisfe avek rezilta sa festival, kot zot in ganny bokou zenn ki'n partisip dan bann aktivite. Bann zenn zot menm zot ki ti anvi war en tel aktivite kot nou enkorpor diferan eleman, parey spirityalite, kiltirel, spor, civil society, tou bann keksoz ansanm dan en sel landrwa kot bann zenn osi kapab enterakte kanmarad. So, an zeneral, in al vreman byen, partisipasyon in al vreman byen, in montre nou ki zenes i anvi sa bann aktivite, e montre nou osi ki ler nou angaz zot, nou ekoute, nou konpran ki aktivite ki atrakte zot, e nou fer zot konpran osi ki tou sa ki nou fer i annan en lenpak, i bezwen annan en benefis, i bezwen annan en pozitivite ladan. Plan lefitir se pour entansifye nou bann progranm, plis vizibilite, plis loportinite dan divers keksoz. I annan kantite aktivite, kantite progranm, bann klib lentere dan bann diferan rezyon osi. Nou pe ankouraz sa, nou anvi angaz plis avek zenn, nou anvi zis propaz pozitivite. Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, in diskit korperasyon ant Sesel e Nasyon Zini avek kordinater sa lenstitisyon mondyal isi, Lisa Singh. Sa rankont in en lokazyon pour Minis Radegonde pas son remersiman e lapresyasyon pour tou sipor ki Nasyon Zini i donn Sesel atraver bann diferan lazans dan lezot pei. Me in toudmenm dir fodre ki Sesel e Nasyon Zini i korpere dan lezot domenn olye zis dan tourizm e lapes. Reprezantan Nasyon Zini, Madanm Lisa Singh, in rekonnet lenportans ogmant entegrasyon rezyonal e in dir ki zot a kapab fer bokou plis lakonplisman. Malgre bokou defi, mon repran sa, malgre bokou defi lavi e familyal, Msye e Madanm Banane in ozordi mark zot 50yenm laniverser maryaz. Sa in dan en pti seremoni prive kot zot lakour avek fanmir e zanmi pros. Cher monsieur, madame, permettez-moi de vous dire que depuis que je connais votre aimable fille Céline, je suis épris pour elle d'un véritable et sincère amour. C'est pourquoi aujourd'hui, je m'attendais à vous demander sa main en mariage. Je vous promets que je ferai de tout mon possible pour la rendre heureuse. En attendant une réponse favorable, je reste votre tout dévoué, votre dévouée, Andrea Banane. Tou ti konmans an 1972 avek sa let demann ki Andrea ti anvoy pour papa ek manman Céline pour eksprim son santiman anver zot fiy e demann maryaz. I pa'n kas son promes. 50 an apre zot maryaz, zot ankor for dan maryaz avek kat zanfan, an atandan ki lavi i akord zot ankor plis letan ansanm. Zisteman, alokazyon zot 50yenm laniverser maryaz, Msye ek Madanm Banane in selebre Lekaristi kot zot lakour ek tou zot fanmir pros e zanmi la pe partaz zot lazwa e lanmour pour sa koup. Se kire parwas Sen Zan Batis Glacis, Per Eloi, ki'n prezid sa selebrasyon byen animen. Tou byen pour sa lokazyon, Per Eloi in dan son serman tous sa size lanmour dan en koup dan prezans Kris. Pour dir zot ki fondman maryaz i lanmour e l'oubli de soi. En, bezwen aret mazin son prop lekor. Akoz ozordi, en dimoun i dir, a, pou marye, pou mars ansanm, me ler ena difikilte, nou kase. Zot pa fer sa, zot. En? Dir mwan, Andrea ou Céline, pandan sa 50 an la, eski zot kares, kares toulezour lezot, oubyen ti annan en pti bagar? En pti bagar. Ben, zisteman. Me parski zot lanmour, zot maryaz ti fonde dan lanmour. Byensir, i annan difikilte, en? Zot ti dispite en pti pe, me i pa en sours divors. Zisteman. E se sa, menm si i annan difikilte, menm si i annan de problenm, zot in rod touzour en mwayen ki mannyer fer rekonsilyasyon. Pour Andrea e Céline Banane, menm si lavi pa'n fasil, in ede ki zot sirmont tou ziska prezan. Pour nou ariv koumsa, nou'n devoue, nou'n travay ansanm. Mwan mon'n al travay an deor, li in la, li in plant plante. Depi lontan nou'n konmanse fer plante, sonny bef, koson, malgre difikilte, bann tou sort lobstak, me i pa ti grav. Me nou'n abou arive fer li pour nou kapab met nou kat zonm debout. Ki zot pou dir lakle pour en relasyon tenir sa longer, menm en maryaz ariv sa distans? Lakle se pasyans. Fodre ou annan pasyans, fodre parey en zonm, letan ou travay, tou sa ki ou kontribye la, ou bezwen anmenn kot fanmir pour nou aranz sa prezan. Ki ou pou fer, sa pour zanfan, sa pour madanm, sa pour lakaz, tou fodre koumsa ki ou fer. Si sakenn i bos son kote, li ganny son pti larzan, mon ganny, sakenn i kontrol. En sel dimoun fodre kontrole. Napa de dimoun pour kontrole. Lekel ki'n kontrole? Li ki'n kontrole. Ki'n kontrole. Si ou ki ti kontrole, ti pou ariv sa distans? Mon pa tro krwar. Mon pa tro krwar. Mon ti a seye, wi. Mon ti pou seye. Sa ki mon kontan, li in kontrole, nou'n abou ariv 50 an. Sirman en legzanp pour lasosyete, me parey Angle i dir, "The apple doesn't fall far from the tree." Nicole Banane, ki enn bann garson Msye ek Madanm Banane, li in fer 10 an dan maryaz e i partaz son apersi lo maryaz son paran. Nou pran zot legzanp, nou osi nou al dan menm direksyon, napa diskisyon, napa nanryen, napa okenn problenm, se en pti problenm, diskisyon, nou diskit antre nou, nou pez lanmen, i fini, nou kontinyen ale, nou al devan nou. Si nou pou dispit, nou pou met tou keksoz an aryer, separasyon, ou retourn an aryer, ou pa al devan. Tou bann ki'n la prezan pour sa seremoni, i swet sa koup tou le meyer e ki zot a selebre bokou plis lannen maryaz ansanm. Bonswar.